Aro moi sida sidi kobo de, ami laga Konyak brothers and sisters khan, apni khan laga bacha Dimapur, Kohima, Wokha, Mokokchung te pothabole stop hoi jabi, na pothabi. Government school te puribole toh apni laga busti te bi apni government school te puribole de. Yate ahi kena ami khan government school te puribole nijor laga bacha ase koina loi kena ahi kena government school te puribole na moi toh accept na kure de. Same bhat khai ase, kile manu laga ghor te puribole, manu laga ghor te chamcha kuribole pathai ase apni khan? Apni khan bacha khan suku pani giri kena kandi thaka na, etu laga pap toh manu nohoi kena apni khan hi bhuge de. Ami hosa koa ase, my dear Konyak brothers and sisters. Etu manu pa patha nohoi toh, manu pap bhugibo bhabna kuri ase naki? Apni khan para hi patha ba, etu laga dukh toh apni khan hi bhugibo. Stop sending your children. Government school toh nijor jaga te bi ase, puribo dibo paribo. Namoribo, Isor para eni moribole nadibo. Why do you send them to labor, to slave? Kiman dukh pa thake, you don't know. Manu laga ghor te kiman dukh pa thake, you don't know. I myself, ami bi bacha time te manu laga ghor te thaki kena aise. Ami jani ase dukh toh. Mon dukh kineka ase, moi jani ase. Morom kuri kena apni khan laga bacha khan ke, ei, manu laga ghor te mani pothabi. Apni khan manu laga ghor te pothabo, moi seriously koa ase. Baba ama khan olop solop bacha khan laga naam ba loi kena khabo, tangkha nisna loi kena khabo, aro sal bhor bacha toh suku pani olai kena kandi thakibo. Etu laga pap kot jabo? Bacha khan ahi kena lua time te missionary ase koi kena, Isor kam kuri ase, eman bhal bhal koi kena apni khan ke loi jabo, apni khan laga bacha toh ki laga halat te rakhe? Dimapur, Kohima, Wokha, Mokokchung apni khan laga bacha ki laga halat te rakhe? Ta ami toh na yate jai manu laga ghor te toh bacha khan ke bishi afsos lage. Purana kapra, phata phati, letra kana, ganda, thanda jaga te. Apni khan ke kotha bi kuribole nade aro. Apni khan phone kurise koile bi, apni khan kotha kurile bi, manu laga age te threaten di kena, kotha biya koile mar khabo, threaten di kena, bhal kotha kobole di thakibo. Are, bacha khan ke kiman dukh dibo yaar. Bacha khan ke kiman dukh dibo. Moi tu encourage na kure de, moi tu encourage na kure. Kintu Isor moi ke revelation di kena ase, Isor moi ke koi kena ase. Etu na, apni khan laga bacha pali thaka manu, etu khan laga family bi age chulibo na paribo, apni khan bi age chulibo na paribo. Both side. And therefore, I encourage every parents. Moi laga live streaming laga dwara te pai hi moi encourage kuri ase. Manu khan ke, apni khan laga bacha khan toh kutta, bili, janwar khan nohoi.